ngaikhobaba ngaikho mutyeng khuding nangi wakhalgi pamengum mapung fahalle kaigina nangna aibu mafamsida pubiraklaga natomta chatnaba honaridi thoi naingoba nang yam fattaba mini thoi yo nang laini ngojiri ba mangatuna ngasidi nang butuk sangbiri chalo nakani manjakro naingoba nang sumata mama dadi aibu ba kudingi nuksi aiki adubu ngasidi aiga chapminaba phau ikari natra thoi pare ai ngasidagidi